Ӏалашдахь хӀинца и машинаш йиса йолу. ДӀабоьлху цу юххе сурт доккхуш хилийта ву иза. Ту, цу юххе дитт дӀадаккха, цу юххе Ӏабоьжча лук хьан типа иза дац, иза мел халлина ю и машинаш. Оцу дӀа ойла а декъалора. ХӀинца санна материал хьаэш, охьа йогӀуш хьаьжна. Хьалийра, хьалеш ма ца хилла, гӀуллакх бертара даха долуш, уьш гехь кхеш хилла, я говрашца кхеш, я сарашца кхеш, хьакхеш. И тӀулгаш тудеш, нисдеш. ХӀинца санна инструмент ма ца хилла оцу хенахь. На, дича баам дара хьа ца деш и тӀулгаш. Молчо лару дезаш дара аьлла, бац, оццул халлина ю, дайша хьалийна ю. ХӀинца хьалбелла трактор царна никъ ца хилча, хьалваха а ца лаьа, никъ йолуш никъ беза. Атта мел гӀула атта иза. Никъ хилча хьалбелхи, короче, трактор цӀа гӀо дӀа хьокхийна. Вай хьан цхьана дас хьалдина ма дуй, тӀулг хьаийча куьйге. Кхин ма цхьа цхьа куьйге хьалаийча, хьан диган била ма гу тӀулг пенош хьалдуьйцу. Ткъа иза ду пенош, трактор цӀа дӀа хьокхийна, блокера цӀено муха дало цу чу вахтус. Довн дац, сигатбина довн дац. Сигатбина муха ца хилла бац? Лелош бежан ца хилча, уьстагӀ ца хилча, котам ца хилча, дӀайийша керта ца хилча. Довн ма дац бац, сигатбина ду-кх тӀаккха. Сигатбина муха ца хилла? Цу хенахь сагатде йиш ца хилла. И ма ду, сагатде йиш ца хилла, дегӀ дика а хилла, уьжа хьалха уьжа. ДегӀ лацало, вес набрать йо-кх тӀаккха. Цомгарш хилла. Йо, хьалюш шига шайга дуьххьара хьаеш, хьалюш шу хийме ца хийме тӀаккха. Цомгуш хилла цхьа ца хилча. Бехк. Заниматься хьацаш. Сан болх бу-кх, а беш биган движение, движение хила ма веза. Болх, а. Бежан лелар, кхидер. Спортсмен, да, Америка, да, вот, они сам там, вот. Иш, да, да. Цхьа кхуза майст йолуш дара шаьш, ваха дара аьлла, Молочаев боху, департамент директор. Ва цхьана дийнахь вахар ца хилла со, ю шолгӀа выходнойшкахь, юха телефон еш вуьшта йолуш дара. Бепкис езар. Чу бахаржар хӀушец. Ой, чо или тоже. Ара, ара, дох, ара, ца хӀуш, эр ши хӀуш, эр хӀуш. О, тахана боху бийра бац хӀуш дара бийра ламча. Ла, ба чо или са дала дикан дойла безан де. Бепкис, чу бахаржаш агале хӀуш та. Посте аш ду тхо дия ца довлич. Паспортный контроль йолуш. Тха бахнаш а баьхча а ву ду тха дальше. Ала мара. Ма скучно юр виз. Ма скучно ю болам чу виз. Ма скучно юр виз. Иш само дош, Мария тха хьуна скучно ундум цасу. Сам жо само ду, хо йилин сагадина са. Пешхой махкеш само далера хун. Дишни махкелуш, нен хой борчелуш. Ма скучно ду. Ма скучно ду кхуза. Хьалвеш, хьалвеш, ма сиц сахьт вара хьалуьгшал. Собади дӀакхаьчча, бах, махь мела узар ду, пондар кеччина ватан чау. Хала яхшум ди ду, вай да мула. Иштта. Скучно йоцу, хас гӀуллакх тхан вайш. Жимма хӀокхара йоккху ас шуна, массаьрга а мер салам маршалла ду. Иштта. Пойдёшь направо. Дишни махка пойдёшь баьхначун тӀе. Иштта. Хаза хьан дахар девлла дара тхо, вур ду кхинца. Тхо лаьтта ю цхьа а сахьт тхан. Паспорташ эцна баханаш бахказа бу тхан. Селхана зум схьаяьккхинчун хьо мара хьала уьйш ма ю бохуш, бераш дийлина соьх. ХӀара иштта ламанца хӀинца Ӏайн тӀехь мара бу а локху со кхин цхьа шеллел хӀума-м яц, хӀума-м дац, бехке ма лацалаш и. Товш дац, цхьа сайна иштта хадели суна и цхьа мара хьалауьйш, са ца декъалуш, мерхула са ца декъалуш, хьалауза ас и. Хьуна сурт доккху эца марха? Ша шена доккхуш. Посмотрим, проверим. А керта йоьллуш хьагойтуш, объяснить деш, оцу йоьду, оцу бачок, оцу йоьду. Тхо хӀинца ТӀерлойн махка басахь ду. Дишни махка дӀа ца дахделли тхо. Машинаш лахьа йиттина хьалуьйр яц. Тхайн хоскаш яц, хӀинца иштта меллаш хьалавоьгӀур ду-кх тхо. Цигахь чӀогӀа ша хьаькхна яра. Язамас шуьга Дишни махкара аьлла эллийра иза. ХӀинца хӀун ду хьовсур ду-кх вай. Марха, самукъадолу хӀинца? Хьан самукъадаккха баьхкина ду-кх. Спальники. Цига хьаена яза? Ца яла. Ма хетта. ХӀинца и цацахь яьккхина материал. ХӀокхахь. Басахь яьккхина. Вовшах тоьхна бохуш яра со. ХӀокху ца хуьлу хӀокху. Лайно. Хих-хих ца хуьлу. Делахь шен ризкъ дерг ду массо а хӀума. ХӀинца ас ТӀерлойн махка. Никар оцу арахьа йитина. Кхуза хьадогӀуш ду со, кхуза хилаза ю. Ненахошка ягӀар ца хиллехь, ненахошка. Я, хили хьан марха. Хьан нана тӀерло, Никар. Ненахой леринарг сийлахь ву. Сайн ненахой бу чӀогӀа шу со. Хаза мохк бу чӀогӀа. Бакъду, тахана де а хаза ду. Селхана зума сохь ма-хиллара. ХӀара зума сохь ерг ю. Жулай декъахь ю шин. Цхьа программа ю. Дала шен рагӀ лоьруш. Чу кхуссур вай хьовсур ду шу. Сага а мера салам маршалла ду шуьга. Дукха хан яхьа йолу, дӀанисъелли хӀара. Ахсийра иштта гӀош маша хьор ю аьлла. Аьлла дара суна. Везала хьакхочур ю уьш. Мац. ДогӀа а дац, калу ца оьцу нохчо уьш са. Со ламчу хьалакхаьчча бен уьш сайн оьшийла ца хаьа суна. Мел оьшург ламчу дагайогӀу. Шен хӀун ю иза? ДегӀ зуьйш хьалавогӀу. Хан мел ели ма хеттарг ца хуьлу. Мацах. Цхьана воккхачу стага аьлла олу-кх. Вана хьо я хӀун ю, юьхь елчий ца мегаш, шел елчий ца мегаш аьлла, шен дегӀан. Суна дайни. Вохь велчий ца мега, шел велчий ца мега. Цхьа айпе хӀума шу кхой. ХӀинца тӀаьхьачу хан къахьега ца Ӏемина. ХӀета а малончий хила Ӏаш ду. Кхуза хьалавара, йоккха турпал хеташ. ХӀокху вайна нах кхуза Ӏа ма Ӏийна. Вай-м шарахь бац цкъа хьаладогӀура кхуза. Баха а бехаш. ХӀара халонаш ловш, хӀара некъаш а деш. Дикане ванне а лелаш. СагӀи, тезети, зуда ялийначий. Говр-ворда массерий ма ца хилла. ГӀаш шайна а бовлий. Шайн хабарш а дуьйцуш, хьалха бӀаьрг лохуш. Елла-кх вай наной а елла, дай а елла. Церан дай а елла. Тахана вай хьоьхадоьлла еш ду хӀокхуш. Уьш лелла хир бац аьлла хета суна. ХӀинца ма кхоччу. Кегийнаш бара кхузахь уьйр лацийта йиш. Кегийнаш бара кхузахь кхийла безаш. Жимчохь бевзина хӀума тӀулга тӀехь яздинчу санна ду олу. Жимчохь кхолабалийта беза, безам хӀумане. Дала мукъалахь сатесна Ӏаш ду вай. Берех дузург хир ду-кх вай лаьмнаш сах. МашаАллахӀ, хаза битки жо. ХӀинца-м юьхьъелла вайн. Юьхь ма йи. Хьа иза хьайца, дӀагӀо. ХӀаъ. Я. И. ХӀаъ. Территория хӀинца ю, но цигара меттиг семья яц хилла. Иза майстош юхкан ю. 13 ятнах. Ӏадаккха, дика меттиг яц, малх ца кхийцига, хӀинца уже малх лакхбелла. ХӀаъ. Малх кхийцига, Ӏанну лулаьцна меттиг. Ну, шен докъара кийчам бичарна, Ӏанах вала меттиг, эхь даккха дика меттиг. А хӀулла хьагушига, шера меттиг ю цига. ХӀаъ. Иза майст ю. И. УгӀа чу йогӀуш. УгӀой территори ю иза. Ну, оцу нахаца цхьа ши цхьа цӀе ю цуьнан, оцу меттиган цӀе, именно, ю меттиг. ХӀуллар биг Бастлам бу. Гайта. ХӀаъ. Оцу Бастламан окъагӀар чу кешан хила иза, кхузара иштта окъагӀар чу, окъагӀара иштта. Уже мелха территори ю иза. Баст юрт олуш. Юрт ю цига, башнаш йолуш, меттиг йогӀун цига. ТӀегӀойла дуй тӀаккха? Склепаш йолуш. ТӀегӀойла ду, но хӀинца халхи ду цига вахча. Тропинка ю, машен юкъа бац. Тропинка. ХӀинца хӀокху некъаца ваха веза, цу тӀе везий? Ца веза. Ца веза. ЧугӀал хьала а вуьди, Баст хи олуш, хи ду цига дӀадогӀуш. Оцу хи чугӀал хьала а вуьди, юхуш. Хьа тӀе йолуш тропинка цига. Склепаш йолуш, тӀе тховнаш долуш. Хаза меттиг цига. Тховнаш йолуш. ХӀинца хӀокхул хӀоломал дехьа хӀу ю? ХӀокхул дехьа хьаьхи чу, хьаьхи чу хӀолу чохь хили. ХӀаъ. Ну, кхо я агӀо уже майстой территори ю кхе. ХӀаъ. Я оцу хьаьхи чу, сия дукъа цхьа къаьсташ чу майсти, хӀинца йолу дукъ дуй? Да. Дукъан укъ тӀехь аьтту агӀор чу кешнаш уже майсти. Аьрру агӀор чу, уже хьаьхи чу ю. Хьаьхи чу хила дерой, хила кӀутарш ю цигахь, ну, иза, хӀинца тӀерлой хила ю бохуш, илмиш дийца, тӀерлой хилча, я майстер, хила дерой кӀутарш хигар аьлла ца хӀинца цигахь, ӀадогӀуш, шайн меттиг кӀезиг хилча, докъар кӀезиг хилча, кхуза Ӏадаккха бохуш. Ах, ман кеннахь висина вай. Хьайвел? Суна тӀаьхье хьайвел? Я дуьйцур ду ахьа ишколе яхча. Суна муьстарг гира бохуш, дозалла а деш. Хьажа? Барбарис ю, хьажа? Хьажа? Гой? Кхалал? Кхалал? Иза хьажа хӀара хьуна? Хьа яккхий, хьажа, и ялак. ТӀаккха хуур ду хьуна и хӀун ю. Цхьаммо хетта а ца уьйш. ХӀумма хаалай? Мисти? Мисти? Мисти ле анти? Мишта ма хала де, чӀин хьа егмер. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мишти, просто чам цо. Ю. Маха. Хьо машен ца ловш, баккхос хьаэца. Ахь машен лама ца ловш, иштта жа. ХӀара масех га дуй, Марха? Хьай кисан кхосса, хьай укачка иштта хӀу оцунна хьо. Хьай багор иштта корта хьийша хьо йолаелча ахь и. Цо хьо кепа ялор ю кхо. ХӀа, цуьнан а дика ю. Ишколе ца йоьдуш, бахьана хьовзийна Ӏай. Хьан йоьллий ду? Суьйхь чӀогӀа. Лекха, хӀа, дишни мохк бац, тӀерлой мохк бу. Дери суьйхь. ХӀа, цига хьал ца дахделира вай. ДугӀу гена, лам чуьра ас деана дад ду хьуна аьлла, хаза лаппале. Когашка ирватни я хьайиш. Хьажита, уле яккхита. Кайтита. ХӀа, иштара. Синтар яккхур яр, бел яц, елахьара синтар яккхур яр. Ахьмад гуш вац. Тхойнца хьакхаьчнакх. Цхьана сахьтехь некъ бе оха хьалнехьа. Хьал муха ду аьлча? Хьал дика ду. Алхьамдулиллах. Иштта хьалаллачул Мамад Эмисан иштта ойланашка а ваьлла. Латта лаьа кхузахь. Массо а хӀума калла а долийча. Делахь хӀун лелийна хилла техьа, муха лелла хилла техьа. Мача дахаро хьалабалийна ца хилла-кх уьш бохуш. Иштта. Оха некъаца хьадогӀуш дукха къамелаш деш, дагалецамашка дуьйлуш хьаладаьхкина тхо. ТӀаккха хӀокху тӀулгаш юкъахь Ӏийна адамийн амал а хилла тӀулгий санна, чӀагӀо а хилла, дашна а, леларна а, гӀиллакхца а. Массо а хӀуманца чӀагӀо йолуш хилла-кх уьш, аьлларг аьлла а хилла, дийцинарг дийцина а хилла. ТӀаккха. Дала мукъалахь, иштта вай ца хилчий ца довла. Малделлийла, гӀиллуш лаьттий олий олу. Новкъа-м догӀу вайна. Делахь Дала мукъалахь, хӀорамма а шена-шена тӀера. Шена-шена тӀера. ДӀадолийча и гӀуллакх дӀадаьлла калдаьккхича, доьзало а схьаоьцур ду. ДӀаде дац, Дала йиш яц. Цхьа нохчи мел ву кху дуьнен тӀехь вуьйш. Цо шеца даха дийш ду-кх и дайша вайга схьакховдийнарг. Пепси, Пепси, бо мана. Ша чу даьхкий? Делахь хӀора кӀелахь мелла меххо дара аьлла вахуш. Мама деми. Хьажа, боча санна сеци-кх мох. Йо, юй хьуна йоӀ? Мила маз къурс хьожа оьгӀар хьо. Сеци. Ма вон тӀелатар деш оцу. Кхузахь баьхначу нехан синош хир ду самукъадаьлла Ӏаш, хьеший баьхкина вайга бохуш. Ахь цаьрга хӀинца хӀун хоттур дара? ХӀинца хуьлуьйтур вай шимма, хьо юкъара 100 шаршка, 1500 шо, я 1800 шо. КӀант, хьо хьанах ву эли ас хьоьга? Вай. Дийцахьа, хӀун дахьаш веана хьо тхан махка? Я бӀаьвнаш, гӀаланаш, муха йинча, я тӀулгаш мичара даьхкинча аша, муха дахьача. Оццул нийса, нийса. Оха заманахь чӀогӀа. Уровень олуш. ХӀунда ю оцу хенахь хӀун хилла те аша нисъеш? Аша мичахь дешна де аьлла, валле? Еш. Зелёзаш. А? Зелёза. Значение еш ма хилла, просто так, рисунок рисовать еш ма ца хилла. ХӀун хилла шу? Дукха дара бу, даг ма ца. Шу, ас, мотт Ӏамор бара ас церан, шу хӀун ала гӀертар, мотт ца аьлла, хӀунда аьлча тахана дуьнен чу и мотт ца деш, йоза деш, Аллах дела. И йоза деш хӀумаш даг вац. Цу зама юха йиш хилча, бекъа и мотт Ӏамо мур яра шорчи. Нохчийнарг хала атта хаьа, сайн тоъал харц. ХӀинца аша шайн йозан мотт суна хьехьара. ХӀун ю хьайна? Смарт. Бит. ХӀун ю хьайна? Печенье. А, ну, иштта печеньешки. Короче, хьажа, эцци. ХӀара хӀума ши, шиъ. ГӀор ду сиццу. Энергетик ю. Табакуш, самуш, энергия ю. Ая, ца. Энергия ю, къагӀа, тун бича энергия. Мархьа, хьуна еза? Ца еза. Аша хаза цӀе йи хӀокхунах. КӀур-кӀур даня ба, цӀе котам саня ял. Пакет дӀаяккха, пакет дӀаяккха. Лале хьуна. Хаза юа хилла. И кхисла и хӀумаш кега е. Субботник хилар хӀи ду. Хаза куьйгаш дохьтехь бу. Ша тӀай бохь санна мохь бу хӀокху. ХӀун деш? Хаза дӀацӀанлуш лаьттара чоь. Хьал ма ца летта хьан и? Дечке вахар вогӀуш ву-кх Мамад-Эме. ХӀокху. ХӀокху суна тӀехьа ши куьг ду. Хьал дӀа цхьа куьг ду, хьажал. Ца го хьуна, хьажа, хьал кор. Бакъ дац, со ца теша. Стигал мел хаза ю. Хьай! Цхьана хӀуманна, цхьа Ӏибадатан хир ду хӀара. Шуьйра пен бу хӀара. Валлахь, ма шуьйра пен бу хӀокху. Пене хьовсийша. Бекъа пене. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дакъа декъа ца вала. Чуьра ца вала. Аллахь Дела, ма шуьйра пенаш ду хӀорш-м. Цхьана хӀуманийн хир ю хӀара. ХӀинца а дечиг ю кхоллалуш. Цуьнан анализ яккхийча хуур дара. Кхуьнан мел хан ю, цӀераш ягийна. Ю и дечка. Суна тӀуббу. ХӀара хӀу ю те я? ХӀара бойница ю те? Чу гӀаьрцна хӀара пен. ХӀо дуьхьал куш. ДӀадоьгӀна дуьхьал хӀумаш яхкина. Цхьана хӀуманна доьгӀна хӀара дукхуш. Йоккха хӀусам хилла. Марха шелло хьо? Шелло хьо? ХӀокху дӀа кустарник дӀаяьккхина эццара. Лоьлхийта цара, тӀулгаш лоьлхийта. Хи дӀадовлуш гӀо ю хӀокху дечиг. Компьютер ца еза дахка бу сан. Хьуна кхачалуш долу дукха дац, хьан? Хьуна кхачалуш чигахь. Хьан кхачалчуьра иштта хьадогӀуш долу дукха пен ду олу цунах. Хьуна йолчу йистехь, цигахь. Хеланаш олу вай, хеланаш, цацмаш, барзонгаш, хеланаш черник ю, цацмаш брусник ю, барзонгаш костяник ю. Смородина а хила цигахь, вай кхезарш олу цунах. Цигахь йо и кучари чай хила. Рододендрон олу цунах. Ола. Патарш дац. И бӀаьстан хенахь во время цветения лийла и ара яц. Дукха ма ю те. Цхьа хаза зезаг доцу де. База духкуш хила къуш. Гинийла и рододендрон. Зезаг комнатный, горшок. Чо хаза зезаг доцу. Зезаг, что ли? Оцу хенахь и тӀаьхьа хьалхам кхин, сотти кхин оцунах, иштта синцан аппаратура я ма яцара сурт даккха хаза. ХӀинца воьду со боху, окху хенахь оцу бӀаьстан хенахь, иза даздехкалчарна цу тӀе кхача ца луш лелаш ву. Массо а хьалха ду. Цу кхача ца луш лелаш ву со бара аса. Заз деккханчана дац. Не, хьо цига ма, йо, масса шо хьалха вахана цига? Вот так, вот ещё хьалха вахана. А, не? Я, хьуна, хӀинца мишта хьалаяла яц цига, хьалаяла. Хьалавечу ю, йолаш. Даьхни дац тӀаккха хьуна ю. Къона хьуна ю, ша хӀинца хьо дӀахьаьжчи. Ю, лакха, обычно лакха хьалмар вала диттиш, лохи ма хилли, лохи. Даккхий диттиш лекха ца ю. Хьахари чӀогӀа хилла. Тур шац. Дехта сурт туца ца ма хилча, тур яц. Мо, чу кхери. Я берда яхан, ялла, или летш, ялла, дац, или там топ тон, ялла. Иза гисо йо хилди а, бог яц, безоаровый. Иза гисо ца ма йоч. Цуьнан деккхан сурт туца. Ахмад. КӀан кхера кхахь со ноль моьттуш. Топ кечйина Ӏаш ма юрс. О, гӀалар хьаш, маш вогӀу. ХӀиц. Жижиго кӀежъяьккхина дохкуш дара тхо. Хьан вала ракӀа жимма хи дойлира тхо. Чу вола, чу вола, чай мале гӀо. Во, некъ дика хийла хьан маршалла. Чу веана Ӏаш са хьажа дӀагӀо. Бинаг велла, ца бинаг велла. Хьуьнан стол хьавеача, масар ма Ӏоврин хи олуш хи ду цигара иза. Масар ха ма хаьа? Хаьа де. Серна яц. Цуьнан мохь гӀурина боху ду, мохь гӀурина, цу шийла ду иза хьуна. Ши кхо къурд ца болу цуьнан. Шийла. Бехкан хьайна оццу ха йовхийла ха яц. Оццу хьайна даже. Оццу шийла долуш хьа, и ша а ца боцу диг лала. Вай цӀа хьайна оццу шийла хи. Маллокх ши кхо къурд би, къурд бала. Ша болуш. Цергаш лехар ма ю и мала? Ла йо, цергаш даже, лех даже, оццу шийла долуш. Стамалон де. Дукха къайле йолу лаьмнашца. Цунах тилан хьегилча ци масар ма ву. Бокъал гӀурин гина, гинан дац те царна. Дустар хила ма мега далош. Масар мохь гӀорош шийла ю хӀара-м олий, иштта цхьа дустарш ду-кх вай. Хаза хуьлу дустаршца, суьрташца цхьа хаза бу-кх вай мотт. Яла, бу кӀорги бу вай мотт, ха. МаьӀна, кӀоргин долуш маьӀна. Ман ца хаьа. Дала дика хаьа ша долу хӀума. Оцу тӀехула хьан къолам хӀума еларам ял дика хьакъаьстар дара хьан. ХӀара? ХӀара мел дика хьакъаьста. Хилла хьуна дайна. Йозам хилла хьуна. Кхузара кегга кӀуг буй, цу дӀаяьккхинчу дерий кхузара. Дай кусок яла. ХӀара сукун тоьхначу санна иштта. ХӀара ма беха пен хилла. Иштта буьйди, буьйди, буьйди. Алла, кхаччалц. Оккха хьада цхьа вуга. ХӀара йоккхача, хӀара зета цӀам ца хилла те? Хьайна хетарехь, массо а бӀешаре ю аьлла хета хьуна хӀорш, Мамадами? Юкъара бӀешераш хир дуй? Юкъара. Средневековье. Кладка а йоттар, хӀума а чугӀула кир тохарехь, кира а ма тоьхний цунна поппар хьохуш. Цхьа раствор. Оцу чохь анаш ду. ХӀаъ, неӀарна, хӀаъ. Цуьнан анализ яьккхича хаа там бар бари. Радиоуглеродный. Углеродный. Я, ас вай хӀинца. ХӀокху хьуна лаахь эзар-эзар котам лело аьтту бу-кх. Оцу юкъе хӀинца хӀу аш тухуш цара еш хилча. Алела, гӀайре йогӀу аьлча, котамаш хьалехьуш лелар ву аре ма ю. Туьйранаш ду-кх. ХӀа, лелар ву цип-цип бохуш. ХӀара хӀун ду, хьажа, хьо тӀехь йоза ду язйина. Ба. ХӀун гӀуллакх ду ала, хӀун гӀуллакх ду? ХӀун гӀуллакх ду? ХӀа, ю, хьажийша со чуьра, иза а ю. Дуьхьал тӀулгаш тӀе. А, везан Дела, хӀо тӀе динаг хьовсийша хӀокхуза, хӀо динаг хьовсийша. Йозанаш хьажа. Хьагвала хӀара тӀедаккха хӀара йоза. Ас кхин цкъа а эр ду церан, хӀорш ма язде аьлла, кхайкхам бер-кх ас Дала ма. Ва масийттаза аьлла. Гимрахь язйина, хӀоккхахь язйина. Хьажа, сурташ дохуш. ХӀун леладо ала? Погода. Нелётная погода боху. Вай, уьш хӀун дуьйцуш ду? О, хӀокху дерг хьажа. Карло. Карло. На, хӀара ду. Борчашвили ву-кх. Карло. Массана ву Борчашвили. Хьажа хьалла. Вай, вай, вай. А, я. ХӀа, хьалла яза, хастам мелон дела, бада, дай. Хьажа. Дела, Борчашвили, хьо дан хӀун дан гӀерташ хилла те хьо, бӀайн? Ма эхь ду ахь лелийнарг, хьо милла валахь боху ас. Хьо хӀун дан гӀерташ хилла те хьокхуна? ХӀун дина хилла те хьо чохь Ӏийначу наха хьуна? Велларг велла а ваьллера. Хуьлург хилла а даьллера. Ага. ХӀара, хӀара Борчашвили, ой, Дела ма да хьо де. Хьо таг в розыске велла, лохчахь ду. Вай, хӀун гӀуллакх ду алахь, вола а велла. Хьажа, цуьнан йоттар мел тамашийна ду. Цкъа иштта ю, ю иштта ца ю. Цкъа иштта ю, ю иштта ца ю. А. ХӀара цхьа чоь хилла цуьнан. Пристройка. ХӀа, хилла. О, ара кегий когаш ду. Дитт душ санна гӀо ю хӀокху. Лелалур вацара, вацаре? ХӀа, яш, нич. Нах гӀур я дага? Ха, вот я те. Чу хьада? Дика ду хьан калош тормош йолуш. Юхадирзина, самукъадаьлла, берий сан ловза дойла. Маха, а хӀун леладо хьала? Салас хоккхуш марха. Дера, хьо чу ве, шеру ю. Мама, дими, ахьа цхьа хууш бохуш хила, соьгӀар дӀа ма кхотта. Мустаха, вай дахкарехь хӀун аьлла хета? Вай дахкар чӀогӀа дика пайда ду аьлла хета суна. Я, меттиг ца йовзучарна, ца гинчарна гар хилла. Даже хӀинца Басхой территори ю кхин. Керлой бу кхин, ай, Керло чу йолуш ю кхин Басхой. Басхой хи бу кхуза кхаччалц. Хи буй хаа суна, хӀунда аьлча тхо долчу агӀора со хила дехьара ву. Хила дехьара кхаччалц дуккха бу. Хила дехьара бу шаьш олу, но цӀа цига хила воцуш стаг ву. Царна пайда хир ду и хӀума. Ша меттиг гара а хир ду, беза а хир ду. Дог леш, дог леш шуна. Вайшинна хӀинца ваьшшиъ кхузара ца хиларе терра, хӀинца хьадогӀуш ойла еш ду-кх вайшиъ. ТӀелойх дагадовр ду вай оцу гӀаланийн цӀераш. Ас и материал вовшахтасале, тховса аса чу йоккхур ю. ТӀаккха шайна хуучо оцу гӀаланийн цӀераш хьалаега, аха а, чу баьхьанчий, оцу гӀаланийн цӀе а, юха метр 25 шоралла пенаш дуьстина йолу оха оцу гӀалица шайна хуучу схьааьлча тхуна цунца доккха укхаза дара. ЦӀе йоккхуш оха иштта. Инсульт хилла, хьан метта а йила. Хьан инсульт хилла, деза, да? Нана, нана, шолгӀа, нана. Уьш шолгӀа инсульт Ӏалаш йолуш нах. Комнате чу ваьлла, нах, бӀаьргаш тӀебеттина. Сехьара диван тӀе Ӏахайна веш ву. Воккха волуш чу ваьлла, цо вина воккха волуш, да? Чу ваьлла, а тӀе вахана цуьнга иштта хьалха паргӀат кхоччуш, лаха ваьлла, да? Хьалха. Майрра лаха. Аш вуьш мо яхха, вуьле хетам. Со бакка олура цара ша, марцо тӀе ца яккха, да? Дика яккха ша буьйса вуьле, иша. Бакка вуй окху ша, хетта цуьнга. Цуьнга хьан аьлча, вуш ду, хӀун олу те аьлла. Вац аьлла. ХӀун аьлла ял те аьлла. Иза чу олуш, шига тӀе оле, хьал дикар, ма хатта аьлла цо. Цу шен нана дагайогӀу дуьйна аьлла. Эй, астагӀфирулла. Цу дика адам дара иза. Ма оьзда хилла и хилла, а? ЧӀогӀа оьзда дара, валлахӀи. Цуьнгахьара цун вешин бераш дуй бу, цуьнгахьара. Цаьрга хатта йиш ю бара ас иштта аьлла, цу тӀе даьлла, цу тӀе волу хьан весар. Дала мукъалахь ваьшшине, эттий болчу агӀор, Аллах дагадаккха вайшиъ. Цу гӀаланийн цӀераш хоттуш, хӀунда аьлча хьенех ваьххина хӀусам хӀинца дӀалерчий, вай цӀера арадаьхна мур бу иза. ЦӀера арадале оцу хьийначу тера ду-кх иза? Ду, ду. Да. Хьийна ду. Иштта. Иштта, иза вай цхьа вай тӀаккхий гӀаьржа веза ду вай, вай хӀинца хатта мелла а саг ву. Вай дӀадоьдуш ду, уже хир вац. Хатта саг ма вац, хӀума. Хир вац. Баккхий цара хьан аьлларг ХӀинца тӀехь ду ца бохуш, вешан лахьлуш дерг. ХӀа, вай иштта. Берт буьттуш санна, иштта лехьош ду-кх вай истори. Долуш дерг. Вай иштта лаьхча да, вай иштта бала боцуш хила. Вай дӀахедаш да, вай хӀума, вай къам ца хилла, вай истори ца, вай къам дац, вай дӀавийта истори ца, вай бийца мотт ца хилча. Цуггар хаза меттиг. Нисделла-кх тхойша. Майста. Майста, хӀу яхьа бу шу? Мелхс. Бастлар. Мелхс. Оха, тхо хьадохучу чӀогӀа ло дара. ХӀинца дешна некъаш гайтеш. Деш. Беххьа. Марха. Хьоьга ког салаз хахкалой? Берийн меттиг яра я. ТӀаккха шайна хетар тахана аьлла. ХӀинца охьадовлуш ду тхо кхузара, бола дӀадийзина тхан, цхьа бутт хьалха. Элира ахь. Декабрь баттахь аьлла, оха яьккхина цацахь ерг хӀара вовшах тӀехь Дала мукъалахь. ХӀума дийр ду, цацахь ерг шуна гина сан канал тӀехь юьйза. Хьайгара мер саламаш дӀалой. Маматана. Хьайгара мер. Вай махкара арахь берш дуккха а боху. Хьайгара мер саламаш ду массо а вай нехан. Вай мотт буьйцуш. Вай къоман. Вахта, хьо ара ваьлла? Вежаршка. Массаьрга. ХӀо, аса ваӀдо. А, вай гула ма туьйхи. Иза зезаг хьаийцар яш? Цигахь ма дара уьш. Лаха Ӏеш дара. Ӏеш дара, хьайо, цигахь Ӏеш. Мича лаха дара? Ци лаха, аса дага. ХӀара ма яра? Яца. Яца. Мича ца доху лаха? ТӀулгаш дийш ю. Ай, розанаш дийш яцар шу? Розанаш эцу дехкин цо. Баулела, баулела, элак, баулела, ша. Баулела. Яла. Яла. ТӀулгаш. ТӀулг бау ятту. Ша гайти ас, дахьан деза. Марха. Гайти вай шима. ХӀорш даьхна мархас. Я ненан. ТӀулг гайти аша. Иштта. Молочай. Молочай баря, мама теми. Молодила. Молодила, ха, молочай, можно, да, и баба. Марха. Ма йийр яц уьш лахьийна. Хотя, амма диканех дог дуьллур дац. Иза дийца ма хьайна, хӀун аьлла хета хӀинца тахана, дуьххьара кӀелла махка еана хьо йиш ю хьо. Ю, я лаьа хьуна. Вай бен ца хеташ, ма ле хье. Хета бӀаьста. Хьажа хьош. БӀаьста ю я лаьа хьуна. ЙогӀун вай. Къаьстина хаза хӀун делира хьуна? Къаьстина хаза. Даккхийча ма даккхалахь. Къаьстина мичахь меттехь? Дара. ДегӀа ву деш, хьайн оцу марзахча кегдеш тӀаккха. Вовшахтаса аьтту хир бу хьуна. Марха бӀов йотта лууш ю, хӀинца оцу тӀулгех. А? ХӀан-хӀа, хӀинца кхолладелира цуьнан, бӀов йотта лаьара шена аьлла боху оцу тӀулгех. Клей латош, иштта. Цкъа кеп йийр ю хӀокхо. Кардонех яхь, иштта. ХӀун ю иза? Фанерех яхь, иштта кеп йийр ю, я кехатех яхь. Юха цу тӀехула шен дайшица хаза хьийзаш Ӏедал ду хӀокхуьнан. ТӀаккха бӀов хьалуьттур ду кхунна, Дала мукъалахь. ТӀаккха тӀаьхьа тӀехь тӀейогӀуш йолчу дайша видеошца. Мархас йоьттина бӀов аьлла. Мархий бӀов аьлла, дӀагойтур ду-кх вайшимма, мегаш ду? Я гӀала алий вайшимма бӀов ца олуш? Мархий гӀала алий вай? Мархий гӀала, я ца яц вай. ХӀун аьлла? БӀов алий ца. БӀов алий. Дела ма белу. Мангала. Деши баьрса. Деши баьрса. Хьала Ӏаьржанаш ду цу тӀе гӀалас. Хьала Ӏаьржанаш ду. Ваьш хьагуллина хатта чу ван бохуш ду тхо гӀала хьадаккхале. Иштта дӀаделли кхара де. Мел чӀогӀа делла. Хьалнехьа болу некъ хала бара. Кор диллина далахь, ма хаза чу ехьа.